K'uluk li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Jo'ka'in naq ki'aatinak li Jesus. Chirix chik a'an kixtaqsi li rilob'aal sa' choxa ut kixye: At inYuwa', xwulak xq'ehil, chanima xloq'al laawalal re naq laawalal tixnima aawu. Ut sa' xk'ab'a' li wankil aak'ehom re sa' xb'eeneb' chixjunil li yo'yookeb', Chixk'e taxaq xjunelik yu'am chixjunileb' li xak'eheb' re. A'an a'in li junelik yu'am: naq te'xnaw aawu laa'at, li junat chi tz'aqal Yos, ut li xataqla chaq li Jesus, a' li Kriist. Laa'in xinnima aaloq'al sa' ruuchich'och' rik'in xb'aanunkil chi tz'aqal li k'anjel xak'e chinb'aanu. At inYuwa', anaqwan chanima inloq'al, chak'atq rik'in linloq'al kiwank chaq chak'atq naq toj maji' kiwank li ruuchich'och'. Xink'ut anihat laa'at chiruheb' li winq li xawisiheb' sa' ruuchich'och' ut xak'eheb' we. Aaweheb' naq xe'wank ut xak'eheb' we, ut xe'xk'uula laawaatin sa' xch'ooleb'. Anaqwan ak neke'xnaw naq chixjunil li xak'e chaq we, aawik'in chalenaq chaq. Xb'aan naq eb' li aatin xak'eheb' we, xink'e reheb', ut eb' a'an xe'xk'ul ut xe'xnaw chi tz'aqal yaal naq aawik'in xin'elk chaq, jo' ajwi' xe'xpaab' naq laa'at xattaqlank chaq we. Nintijok chirixeb' a'an, ink'a' nintijok chirix li ruuchich'och', chirixeb' b'an li xak'eheb' we xb'aan naq aaweheb'. Chixjunil li k'aru we, aawe ajwi' laa'at, ut chixjunil li k'aru aawe, we ajwi' laa'in, ut rik'ineb' a'an xnimaak inloq'al. Ink'a' chik tinwanq sa' li ruuchich'och', a'ut eb' a'an wankeb' sa' ruuchich'och', ut laa'in xik we aawik'in. At inSantil Yuwa', rik'in xwankil laak'ab'a' chawileb' li xak'eheb' we, re naq junaqeb' a'an jo' naq juno laa'o chiqib'il. Raatin li Qaawa'.